Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. InsyaAllah pada pertemuan kali ini kita akan sambung topik pembelajaran kita Pendidikan Islam tahun 5 yang bertajuk Bijak Berkomunikasi bahagian yang pertama. Baiklah murid-murid, anda boleh lihat buku teks pada halaman 174 hingga 177. Okey, jom kita lihat paparan berikutnya. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat objektif pembelajaran. InsyaAllah di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat: pertama, memahami pengertian berkomunikasi; kedua, mengetahui dalil ataupun bukti tentang adab berkomunikasi; ketiga, mengenal pasti hukum berkomunikasi; dan keempat, mengetahui adab-adab berkomunikasi. Baiklah, anda sudah bersedia? Mari kita sambung belajar. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat bersama-sama apakah maksud komunikasi. Saya ulang semula, apakah maksud komunikasi? Mari kita lihat bersama-sama. Komunikasi ialah perbuatan mengadakan perhubungan sama ada secara langsung ataupun melalui perantaraan. Saya ulang semula, komunikasi ialah perbuatan mengadakan perhubungan sama ada secara langsung ataupun melalui perantaraan. Dalam bahasa mudahnya, komunikasi ini ialah bercakap-cakap dengan individu sama ada secara langsung ataupun melalui perantaraan. Sebagai contoh perantaraan ialah seperti WhatsApp ataupun Telegram. Itu adalah yang dimaksudkan dengan komunikasi. Baiklah, mari kita lihat paparan berikutnya. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat dalil ataupun bukti tentang adab berkomunikasi di dalam Islam. Mari kita lihat bersama-sama. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Saya ulang semula, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadis riwayat Bukhari. Maksudnya, muslim itu ialah yang memberikan kesejahteraan kepada muslim yang lain dengan lidah dan tangannya. Maksudnya di sini, kita sebagai orang Islam diajar oleh Nabi SAW memberi manfaat ataupun memberi kesejahteraan kepada muslim ataupun orang lain sama ada dengan lidah kita sendiri ataupun tangan kita sendiri. Bermaksud kat sini terdapat adab-adab di dalam berkomunikasi yang telah diajar di dalam agama Islam. Baiklah, sekarang ni kita akan lihat apakah hukum berkomunikasi. Saya ulang semula, apakah hukum berkomunikasi? Mari kita lihat bersama-sama. Berkomunikasi adalah harus. Saya ulang semula, berkomunikasi adalah harus dengan syarat menjaga batasan yang telah ditetapkan agar tidak melakukan dosa seperti mengumpat, mencela, menghina, berdusta, berbohong dan lain-lain. Inilah dia hukum berkomunikasi. Semoga kita dapat ingat dan dapat beramal dengan hukum yang telah ditetapkan di dalam agama Islam. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat adab berkomunikasi. Saya ulang semula, adab berkomunikasi. Mari kita lihat satu persatu. Pertama, memulakan komunikasi dengan salam. Kedua, memberi perhatian ketika orang lain bercakap. Ketiga, sopan dan lemah lembut dalam percakapan. Seterusnya, berkomunikasi mengikut keperluan. Berikutnya, tidak berbohong dan menyakiti orang lain. Dan terakhir, memilih kata-kata yang baik. Inilah dia adab-adab berkomunikasi yang telah diajar oleh Nabi SAW kepada sekalian umat Islam. Mudah-mudahan kita dapat beramal dengan adab-adab berkomunikasi ini. Alhamdulillah, itu dia tadi pembelajaran kita pada pertemuan kali ini. Semoga anda dapat beramal dengan ilmu yang telah dipelajari. Baiklah murid-murid, seperti biasa, sekiranya anda tidak faham video ini, anda diminta untuk mengulanginya semula supaya anda dapat kefahaman yang lebih mantap lagi. Dan sekiranya anda masih tidak faham juga, anda diminta untuk bertemu ataupun bertanya kepada guru pendidikan Islam di sekolah masing-masing supaya guru-guru akan memberi bimbingan kepada anda. Baiklah, jangan lupa tekan butang subscribe di bawah sebagai tanda sokongan anda pada channel ini. Abu Ais Channel. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.